bureetsire endimi zitarikushushana omu Bakristaayo aba West Ankole Diocese. Omu rukiiko orushutamire omuri rimwe aha ishomero omuri Sheema n'ekigyendererwa ky'okushoboorora aha nshonga egi, Kakyesa abadiikoni wa Mashereka akwata n'amataahi na kansara obwo arikumutura okwetaasya omu bi atakumanya. Kandi orikurabaho, esente ezi baraaheereze niziza kukora emirimo yaazo. Kwonka mbwenu ekyo omuntu ku kuza okareeba waakihangusya, manya esente nibaija kuzitwara mbwenu twaba tugyenda omuntu ayeyiba. Mureke esente zikabanza zikaija reero nka hati obu twarwana ekitakabaireho hati eki niki mureke esente ziije reero murebe oku zaakora. Kwonka niinyenda kubahamiza hariho omuntu orikukunda ebintu by'obwegyese, hariho omuntu orikukunda ebintu by'entunguuka, hariho omuntu orikuranzya hare hare hare. Omu bigambo bye, Robert Matsiko ori kansara wa Mashereka aha disiturikiti ashoboreire oku atarikubaasa kuhunama nareeba ebintu nibihwerekyerera. Compensating esente zakye so omuzaire yaaba yateireho ekizimbi kye akatamu sente ze ati ekyaki noija ota okagira ngu sente zaabo ozitware coz nibenda 80% ati kyaki kutwara 80% ekasigaho 20% ati nkeishomero 20% neine kubagasira ki mazima kandi those people baine ebizibu bingi abazaire bitu Tibaine kasente, n'obu bakushashura nibaba babwihire hare nk'oku turikukimanya twena. So nyowe nk'omwebembezi ningira ngu abebembezi aba church bakireebemu, bakikwate n'obwegyendesereza. Ebi ebya Sabadiikoni eby'okuba emotional, egyo enshonga teri emotional. Bashemereire kubireeba gye, babitereeze, bareebe ngu abantu babakwata gye. Niruhugu, ahabw'okuba ekanisa ku eraayemereire kwemerera hariya aha nguuto kuruga hariya ekaheereza eishomero eri eshamba eri ryona n'eitaka ry'ekanisa. Imwe aba gavumenti mukaija mukabangiraho mukagira ngu nimwenda entebe kuzita mureetwa tugyende, mwena entebe zanyu mwaba muzirire. Kinu nibiza kubaho. Eri n'eitaka niryo ririkukura ryakarwa okwo ahansi hatariho n'enteekateeka erikugira ngu nituzagaruka turwongyere erindi itaka bakikwata. Ekanisa neija kugaruka imwe muriyo nimugamba ngu hafunda katubuuze n'ab'eishe-emwe. Ebyo bikiri aho, Enos Musinga ori mukuru w'akakiiko k'abazaire Omu ishomero ashabire ku ekanisa egyezaho ekahindura omu polisi egi ahabw'okuba yaaguma nk'oku eri nibaija kuteganisibwa munonga. Nshaba abakuhikira foundation body kyakuba nikibaasika ekahindura omu policies ezi ezibariyo nibashoboora ezirikwiha aha compensation zikagitwara Kampala zikagitwara aha diocese zikagitwara aha sabadiikoni Ate ebyo ebintu bitari. Ekindi ekirikwija kureetaho ekindi kizibu, hati itwe twagira eitaka rikye. Nangwa n'obu twakugira ngu twayekwatakwata twabona obusente, re-establishment ahu okuta ebyo bintu ebya sente, nabwo omwanya noija kushanga tutagwine. Ebyo bikiri aho, ori mukuru w'eby'obwegyese omu disiturikiti ya Sheema, Jennifer Tumushabe ahigire abashomesa okuta omutima aha murimo gwabo n'okweyiha omu rwari rw'ebindi bintu ebirikugyenda omu maisho. Abashomesa ba Masheruka nibashomesa omwana weena. Hati waaba nooreeba aba abaana aba comedians abu murikuhurira aba Kampala, naashoma aheza university hati akora obwo obukodyo obu, oshanga nibamushashura omu izooba naatunga nka miriyoni yoona nainga n'erikukiraho. Hati abashomesa ba Masheruka bariyo nibatraininga abaana baitu talents zaabo. Nibabashomesa academic bagaruka babashomesa talents. Twine domains ishatu ezi twine nitugamba, ashomesa omwana obwongo, amushomesa omutima, amushomesa.